Lotshani. Yebo. Ninjani? Sikhona sibuza nina. Sikhona. Ya bengibawa bonyana uzisho bonyana ungubani nomberego wakho umuhle kangaka esichabeni. Siyabona ukuthi umberego wakho muhle. Isikhathini sanje umberego umuhle khulu. Ya. Mina ke ngiSophie Mahlangu. La kwethu ngingumsoziswa Sophie Mahlangu. Waziwa ngokuthi uNosinki. Ngimuntu ophothelako. Nakuphothela khona awa noma yini into othi uyayiletha uzokuphothela abayona ke yawa ngiphothela vele ngesincele ngipara lapha. Nakungincamo vele ngidla wona ngiklafinya wona ukuthi into encane